No, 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 no. Limba mtima mbale wanga, usapuntwe munjirai. Ona tunyenyezija ikutsogoleradi, tamvera tumlungu yeka chitazolungama we yenda bwino kulupirira. Taya zako zochenjera, taya za mundi manso, tawi zonse kulupira, chitasolungamazo usayanganire wina kondo yako yomwei koma muzonse kulupirira. Mbuyeyo, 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 ndikuchita zakezi, leka zakuipa zako yambiyonse yotivi, usakulupire momo tamvera tumbuyeni, atadana nawe ena atakonda we kweza maso kulupirira. Mbuyeyo, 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 ndikuchita zakezi, mawa katipata ndimtendereso mwino atitsogolera tikulupirirawo. Limba mtima usapuntwe njira ya mumdimai yenda bwino kulupirira. Mbuyeyo, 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 ndikuchita zakezi. Limba mtima mbale wanga, usapuntwe munjirai. Ona tunyenyezija ikutsogoleradi, tamvera tumlungu yeka chitazolunga